ziyán ekkán añárar Rohingya Salvation Armyr babote hotábattára niliya, yá 2 din agottí riya. Yíanor mazé añára biccác no gorí. Biccác no gorár mazé zasé zinis yían sóiyi. Endilla añárar Abul Kasim báiye zasé midiyattú tuillíl, mui zasé yíanor mazé tuáñra agobari kiyólla endilla hotá ókkol hoibólla buli hoi, tóile endilla hoóiye zawa, yíanoré zasé target gorá giyé. Toi onoráre mui hoói dehámor, fuañijja báiyain zedún asó, hotár mazé zasé, nica de uçá óile zasé, guccá no óiba diri. Hás gorí Rohingya Salvation Army loi gelde foóruwa ziyán maramari óiye buli hoiyé, hotá yían sóiyi. Hotá yían sóiyi, mui farar nam no hoóim. Hás gorí mui farar nam hoibálla mottí híndilla tougit nái, ezazot nái. Étalla hoitó saámodde báiyain, hás gorí añárar báiyain de foranar dóñse zasé mukabela gorér ódo ódo, mukabela gorár mazé asé, Zaura Mok, Guhaya Mok, Benghaya Mok, Kutta Mok, Cúoror Mok, Januar Mok, Forula Mok, Yekke Lumi Oriya, oinno decótti goille de híin eriya. Añárar Mondur hékule zasé maramari goijjé. Ziyán báiyain de hoi faribá hás gorí. Here zasé tará hoitó saile zasé 10, 15, 16 zon jahannamot diyé. 10, 15, 16 zon jahannamot diyé, dok cok jahannamot diyé. Yían mui tuáñrare, onorá hoibá aró mor zobanottú micá hotá no niyole. Hár insanottú hotá gollot ói fare de, age ar fice ói fare de, mor zobanottú micá hotá no niyole. Yían mui onoráre homodde, mui fara baser nane gal no marom, mui hotá ziyán hoi yían dok cok hoó felom. Tóile zanar hísafe, buzár hísafe, pebaror hísafe, hás gorí tojrubar hísafe, onorattú buzí luwa foribó. Añárar Rohingya Salvation Army ye zibá gelde foóruwa maramari goijjé, íba zasé añárar Mondur hékule maramari suniza gorí goijjé, eén sundor gorí goijjé, zendilla tarattú gañri gura uddá hótom óiye. Tarár gañri gura uddá hótom óiye. Kiyólla híin decór Mok no, híin decór bagi. Híinolla honó duniyai no matibó ehón. Híinoré ze zindi fai híndi maron ehón. Kiyólla hobar né? Rohingya musolmanoré thé gorí, decór Mok no ónor baade yó thé gorí, Rohingya musolmanoré genocide goijjé dé. Kiyal goijjó yá. Ar toi né, híinoré ze zindi fai híndi maron. Ze zati óibo goi híndi maron. Íba hé decór koum, hé decór Mok no de tolla. Tóile Rohingya Salvation Army ye zibá maijjé, gelde foóruwa bicí sundor gorí maijjé, bicí fit gorí maijjé, becá bicí kakui gorí maijjé. Alhamdulillah, añárar torofottí, fósor torofottí ezzon uddá dairaiyó no, luksanó no. Hé, sundor gorí kabali maijjé, híinoré zasé jahannamot diyé. Ze jahannamot diyar mazé ekkor ekzon uddá firi zai no fare, ar hítarar malsamana, ar hítarar zasé gañri gura saf gorí hótom óiye. Yían mui onoráre hoi dehámor, yían saf saf gorí zasé, híndilla mehénnot gorí, tojrubar hísabe zasé, hóbor battara loi baade, kucíc gorí, yían zasé mui onoráre zanai demodde, mui saiyó amottú uán no ki héng goilé, Rohingya Salvation Army ye more hoiyé, mui tuáñrare homor endilla no, saiyó. Mui híyanor mazé nái. Tóile báiyain de tuáñra oinno hé farar báiyain táke de óile, hé zagar manúic táke de óile, onorá hóbor battara lo. Buijjó né? Ehón hóbor battara lo, onorá yó zani faribá, buzi faribá. Yían tóile arekkán hotá yá, onorá moómikká hálot, situation zasé, gorom mikká óit fare, mui yían tuáñrare icára gorómor. Kemot asé de báiyain dóre. Ar kemor mazé zedún nojuwan ókkol asó, edún nojuwan ókkolóre onoráre mui yían icára gorómor. Hálot muúmikká, hálote Mogor pepar lekáiye, Bormar pepar lekáiye, tarfor zasé headline-or mazé lekáiye, midiya wala hotá hoóiye, iínoré beggúnoré milai buzí faredde ki, onorá añárar Mondur zobinor mazé góli guzoron asé de yían, 25 August manon asé de yían manai félaiyó. Onorá zobinottí, kempottí nojuwan zedún asé, edún góli zobinor bútore mruni, age añárar mruni kobza goró. Mui homodde yían biccác gorí faron né hozani tuáñra, mui kiyólla homor hotá yían. Mui ere clear gorí no farim. Ótoine añárar Mondu kobza goró. Mui tuáñrare yían agebare hoói tákamor. Añárar Mondure kobza gorá foribó hámaká tuáñrattí age. Ful kobza gorí féla foribó. Zodi no gólo, kemor mazé boói táko, tuáñrar honó acá nái ar. Meçir acá nái, zobinor acá nái. Protest goijjó né, duniyai eén hoibó, uún hoibó, uite eén hoibó, ite eén hoibó, honíkka kiccú gorí no faribó. Honíkka kiccú gorí no faribó. Bangladece kiccú gorí no faribó. Ehón Bangladecor uore de háñtat faní aiccé. Mui no homodde hotá tuáñra hoi faro ni? Bangladecor uore de háñtat faní aiccé de. Yá Muhammod Yunus sábe zasé lain firai diyé. Lain firai diyé de ki asé lódda duniyar zaiyat zasé añí buzáiyum boi engo Rohingyar maa bonolla. Buzí faron né hozani? Duniyar mazé zai añí buzáiyum boi engo de, e rasta yían mazé ar nái. Buijjó né? Bangladecor Muhammod Yunus sábe ziyán peparor mazé lekér, ziyán tar zobanottú niyóler, headline-or mazé leikké, Dhaka Guardian News-or mazé leikké de añára lot fair. Onorá biccác gorí faron né hozani? Ótoine, hoóde ki hoór né? Muhammod Yunus sábe zobane añára 25 August manaiyé, añáráre genocide goijjé, din ibáre yad gorí raikké. Héen hoiyé né? Tarfore zasé re OIC ekkán statement niyalai buli hoór, hondilla statement hoói no fare mor yían. Lekáganoré Urdu zoban gorí felaiyé, na tarík asé, na din tarík asé, na mac asé, na bosór asé, kiccú nái. Ende Urdu zoban goijjé, hé duror foriyade añí buzái dir. Te yían loiyarde kessú hotá hoitó mone accíl, mui to gelde háli yían no hom. Buijjó né? Honó OIC nái añárálla. Tuáñra biccác gorí faron né zani Muhammod hotá hín, hín OIC no. Hín fundu ókkol, fundu ókkol. OIC gom óito, Folistanor mazé edún manúic mori no faittó. OICr bútore zodi manúic tákito, dil tákito, zati tákito, dec tákito, edún manúic Folistan mazé manúic mori no faittó. Hone tiya goré baijjé, fitina añárar maa bolar mazé amotto, OIC zasé endilla goríbo hoddé zinis yían, baáror kine sur ókkolor hotá dóri, OIC añárar fosolla, TLS buli hoiyáte foila leikké. Hín OIC né? OIC endilla golote fare né? Tar motto añárálla folana endilla sabut gorer buli hoi OIC mazé zate endilla leikké, hot Urdu zobanor mazé leikki, hétolla honó OICr acá no goijjó. Honíkkar acá no goijjó duniyait. Buijjó né? Acá gorá goré de dec ekkán diyan asé de. Hóraf óileyo kinaror gín, bura óileyo kinaror gín, keén goijjum? Beci háileyo kinaror gín, duk dileyo kinaror gín. Ar to ene er ar honíkka nái. Honó OIC dec, OIC dec ine añáráre zate kessú goríbo de no. Hétolla hoitó sañdde mui zeddúr buzí farom, muúmikká beci hálot hóraf óibo, gorom óibo. Hálot gorom óibo de. Hálot beci gorom óibo. Ar to ene Indiyar border forder in sóbti sána zaibo goi. Mui tuáñrare hoi de amot diya. Indiyar border forder in sóbti sána zaibo goi. Allar waste. Onora kemor bútore boi no táki. Kemor bútore bát hái hái, dail hái hái boi no táki. Nojuwan ókkol beggín decor bútore golo. Añárar Mondur zobin kobza goró age. Duniyat mazé tagot yián añárar. Duniyar rasta yián gorí diye añárare. Añárar zobin añárar meçi. Ótoba ene sarí mikkátti modot híyan mazé aiyé de. Fos bono, fosor tal bono, fos boni átiyar dóro, zobinor bútore golo. Bas, ziín saf gora foré, iín saf goro. Mottí ar tuáñrare hoó no forer. Ziín saf gora foré, iín saf goro. Ahol torika insán zodi no de ói tákile, zobin meçi foriso di no fare de óile tuáñralla honíkka nái. Meherbanir sáte. Kemottí añárar Mongdur zobin no ni, foila sátor mazé yián sibi dóro, yián siri felo, yián alok gorí felo. Tuáñralla modot asé. Sarí mikkátte modot aibó, iín Allar modot. Mui yián tuáñrare hoómodde, mui ere hone clear no gorim, beggín hoi no farim. Mui tuáñrare yián clear gorim, moómikká hálot beci gorom óibo de sukú de hoómodde tolla. Moómikká hálot beci gorom óibo de tolla. Tuáñra tolla endilla free mouka ar no faiba, endilla rasta ar no faiba. Kemor mazé tal no diyó. Beggín decór bútore golo. Beggín decór bútore golo. Mui tuáñrare atine homor. Allar waste. Buijjó né? Allar waste. Añárar Mongdur zobin nan age bon egan lofelo. Yián tuáñrare tojroba hísab gorí hoó forer. Solution yián aigiyé goi. Hakikot yián aigiyé goi. Ducmon sirif Rekkai Lomiyo, Mog zati ibá, ibá sur. Zikká zaikká sur, iín dahait. Híndilla banai félaiye, fattór gílar mazé 1400 ore mari félaiye. Onoralla rasta kúli diye, sarí mikkátte rasta kúla. Tuáñra en thaimor mazé ribode, kemor mazé boi no táikko. Tuáñra añárar Mongdur zobinot golo. Ó maincór buniyad ókkol, fosor fuañti milo, nuni ekkán lofelo age, nuni ekkán lofelo, tuáñra zobinor bútore golo. Mui yián saf saf gorí tuáñrare hoi fari baade homodde mui. Yián no goré de óile muckil asé. Tuáñra basibar surot nai, zobin faibar surot nai, meçi faibar surot nai. Mui yián tuáñrare clear gorómor. Ótore na? Mui yián clear gorómor, kinara aigiyé. Saiyó, mui tuáñrare homora. Tuáñra zobinor bútore golo. Nojuwan beggín goli zogói. Decór añárar Mongdur bonor bútore. Yián mui tuáñrare zanai domor. Ribute kemor mazé boi no táikko. Tuáñrare honikka osi no raké. Tuáñra zobinor bútore golo. Goli nuni ekkán lofelo age. Walla, walla. Toi baade faisala zikká óibo óibo. Yián mui tuáñrare hoi dahómor. Tuáñrare rasta kúli diye. Tuáñrare rasta kúli diye. Tuáñralla rasta kúla. Duniyaittú kúla, decór bútore kúla. Nizor fosole zai milo. Nizor fosole zai átiyar dóro. Ar honó rasta nai. Honó duniyar uzu sai no táikko. Buijjó né? Honó duniyaye bisar no goríbo, bisar goríbo de yián nai. Raitolla matibo de kessú, kessú no óibo iín. Sar me ainda mumikká. Horo gile bedec ói zaibo goi. Goilte bedec ói zaibo goi. Hétolla mui tuáñrare yián icára gorí homor. Foila sátor mazé zobinor bútore golo. Goli fos loi añárar Mongdur munigan lofelo age. Toi tar nam óilde Komomong. Ite gelde háliya hotá ki hoiye? Woi fenca gorí hotá hoiye. Aijja ki loi hotá hor? 21 tarik gelde háliya lamaide news yián mui ere tuillam, yiánor babode mui hotá buzai no dom. Ite ere ki lekke, awo di thai. Sai kai mei do tue bole. Buijjó né? Pen pi thai. Military zin action lor ehón, in totaza sóiyi action lor. Ito hoódde. Buijjó né, haró Tobong Lomi ókkolore. Ki matadde? Hér bútore zedún átiyaror faáti lana kendóijje. PTF uddá tarare Tobong Lomi matadde. Buijjó né, tarare Tobong Lomi ókkol matadde. Hone ite matadde, kiyal goijjó. In sóic beci plan, bout kisimor bodoilla asé. Tóile yá Tobong Lomi ókkol beca beci morodde, PTF uddá asé, Tobong Lomi ókkol. Indila gorí hoóde marer, zin lan nai, age tung no goittó. Military ye, híinore tung gorí aiyédde hoóde híinore dahá zar. Murar faáror bútore Tobong Lomi ókkole séle háile, Sura dóre háile surattú dúa uçé, yían uddá hoi farer hotá ehón. Yían uddá suke deké héra zai de, lana ji ókkol forer goi ehón goddé. Sura háile surattú dúa uçé, yían tí bana kini gorí deké, deké de hén goddé. Héra uddá zai de, dóñr átiyar ókkol forer goi, táibar honó surun nai. Bicí moijja hoddé. Pitiye fadde, giya ókkol. Ta bon loumi ókkol, beggín. Ére Mokó asé, fúañti milaiya. Íte lasor mazé hoibó. Otó ene beggín milaiya. Otó ene endilla marer, ze marat mazé, ítarattí ta bon loumi ókkol, táibar honó nirar nai, zaga nai, kessú nai, ítara hótom ói zaibó de, ehón to suke dahá zar. Kiyólla ehón military zibá action lor, action lor de hín, átiyar marer de hín, undilla átiyar, ze átiyaror zoriya to bon loumi ókkole bordac gorí no fare. Tóile ítara fara góloi goi, faraye hótom gorí feler hén goddé. Buijjó né? Faraye hótom gorí feler. Endilla roba bari zar hén goddé uá. Foggúa thaim. Mogor refugee ókkol boiniyar de, zedún manúic asé, Mogor manúic ziín refugee ókkol boinné, ín beggín foggúa thaimot giyé hoddé. Foggúa thaimor mazé zai refot hárer de bari zar mazé ham gorér hén goddé. Hére ta bon loumi ókkol góloi goi hoddé. Appu ókkol, manúic ókkol, hér zaiyar de, táke hín hóbor fai baade, robar bari zar zasé, refot hárer de bari zar, girós uddá dai ego hoddé kuare, todde manúicor hamalor hotá bad dibo. Lana ji ókkol marer hoddé hér bútore uddá. Ótai né? Farat golile farat marer, hótom gorí feler. Héng goi marer héng goddé. Buijjó né? Bicí morer hoddé manúic. Tóile ziín átiyar marer héngán pili, pili nuúille marer héng goddé honnile. Doñr doñr durún ókkol loi zaibar de, átiyar ókkol. Buijjó né? Hín Pakistanottú kinné de hín uá pilin. Hín loi marer hoddé. Toi hín maille kuare mura fara hótom ói zagói hoddé ekkán. Yar robar bari zai hín kuare hótom gorí felai hoddé mari. Tóile híndilla gorí marer héng goddé. Toi ite hoddé ki, hó, hoddé military iye átiyar tungor de hín, hoddé iyana, hoddé mari aiyé de, hoddé ot fazar, yar ta bon loumi ókkol hoddé bordac gorí no faribó ar. Taggi action loi aiyé de, hoddé suke dekír. Tóile taggi action loi aiyé de, suke dekír hoddé iya. Taggi marer hoddé iya, aththí za hóbor hoidde hoddé. Tóile mor hóboror mazé tarík asé só. Mui misá hotá no hoóm héng goddé. Ótai né? Tóile hín aththí za. Ziín Mog ókkol duk faiyé ham horos nai. Ziín duk asé boinné hín foggúa thaimor mazé zaiyar de, refot hári ze bari zar mazé zaiyar de, ítarare ham diyé. Te refot bari zar, bari zar girós uddá tái no fare hoddé héng goddé. Hér bari zar bútore zaiyar de zasé, ítara bagi ókkol zai táke uá, híyanor hóbor fai hér maijjé hoddé. Ótai né, hér pitiye ba asé hoddé fúañti, hítara e moijjé hoddé. Tóile iya itar mukótti ki hoór hoddé, ta bon loumi ó, beggín. Keén lagiyé? Ar tái faribó de yián hoddé zana no zar hoddé, ar biccác no aiyér hoddé ar. Ta bon loumi ó moribó de yián hoddé saiccá ói giyé goi. Kiyólla military lanai tungor de hín bicí hóraf lanai ókkol. Bicí doñr doñr lanai ókkol. Piline zai marer de hín. Ekkuare zoli zagói de hín. Óile fattór gillar mazé uggúa, fattór gillar mazé 1 baze zai, raitor 1 baze maijjé goi de yiánor mazé 20, 50, 60 gór zoli giyé óile ekkuare 1400 manúic mori giyé óile Mog ekkuare óile zoli giyé goi, niyala no fare, ére fanir gare hondi faibo. Furi giyé hoddé ekkuare beggín. Manúic só, Mog só, beggín. Buijjó né? Tóile yá yó ziín foggúa thaimor mazé marer, aró hoekkán zaga hoiyé yá. Tóile hon hon zagar mazé ta bon loumi ókkol luwai diyé, híin ó to hóbor faiyé héng goddé. Ótai né? Tóile fanir laine bon, kulor laine bon, ítara hánar laine bon, tóile ítarare héddure mari no felibi yá. Híndilla gorí maille, beggíne dora hoddé. Buijjó né, ratiya gúm zai no fare hoddé farar mazé. Pilin aibó, pilin aiyé de maribó. Héng hoiyé de, horíke gúm zai no fare héng hoddé. Dore no gúm za hoddé. Ó bum, inde doñr doñr bum ókkol marer to ehón. Fara zoli zagói de hín. Tóile gúm asé né tarattí? Honíkattí gúm nai. Zoli zagói manúic uddúa hétor lowa. Híndilla astor astor tungor héng goddúa. Assalamu alaikum.